Jour de Dieu, quelle chaleur! Beau temps pour la cigale qui, folle de joie, se régale d'une averse de feu. Beau temps pour la moisson. Dans les vagues d'or, le moissonneur, reins ployés, poitrine au vent, travaille dur et ne chante guère. Dans son gosier, la soif étrangle la chanson. Temps béni pour toi, donc hardi, cigale mignonne, fais-les bruire tes petites cymbales et trémousse le ventre à crever tes miroirs. Cependant, l'homme lance la faux qui continuellement oscille et fait rayonner l'éclair de son acier sur les roux épis. Pleine d'eau pour la pierre et tamponnée d'herbage, la cuvette pendille sur la hanche. Si la pierre est au frais dans son étui de bois, si elle est sans cesse abreuvée, l'homme halète au feu de ses coups de soleil qui font bouillir parfois la moelle des os. Toi, cigale, tu as une ressource pour la soif. Dans l'écorce tendre et juteuse d'un rameau, l'aiguille de ton bec plonge et fort un puits. Le sirop monte par l'étroite voie. Tu t'abouches à la fontaine mielleuse qui coule, et du suintement sucré tu bois l'exquise lampée. Mais pas toujours en paix, oh que non! Des larrons, voisins, voisines ou vagabonds t'ont vu creuser le puits. Ils ont soif. Ils viennent, dolents, te prendre une goutte pour leur tasse. Méfie-toi, ma belle. Ces vides besaces, humbles d'abord, sont bientôt des gredins insolents. Ils quêtent une gorgée de rien, puis de tes restes ils ne sont plus satisfaits. Ils relèvent la tête et ils veulent le tout. Ils l'auront. Leurs griffes en râteau te chatouillent le bout de l'aile. Sur ta large échine, cet amont te descend. Ils te saisissent par le bec, les cornes, les orteils. Ils tirent d'ici de là, l'impatience te gagne. Psst, psst. D'un jet d'urine, tu asperges l'assemblée et tu quittes le rameau. Tu t'en vas bien loin de la racaille qui t'a dérobé le puits, et rit, et se gaudit, et se lèche les lèvres engluées de miel. Or, de ces bohémiens abreuvés sans fatigue, le plus tenace est la fourmi. Mouches, frelons, guêpes, scarabées cornus, aigres fins de toute espèce, fainéants qu'à ton puits le gros soleil amène, n'ont pas son entêtement à te faire partir. Pour te presser l'orteil, te chatouiller la face, te pincer le nez, pour courir à l'ombre de ton ventre, vraiment nul ne la vaut. La coquine prend pour échelle une patte et te monte, audacieuse sur les ailes. Elle s'y promène insolente et va d'en haut, d'en bas. Maintenant, voici qui n'est pas à croire. Autrefois, nous disent les anciens, un jour d'hiver la faim te prit. Le front bas et en cachette, tu allas voir dans ces grands magasins la fourmi sous terre. L'enrichie au soleil séchait, avant de les cacher en cave, ces blés qu'avait moisi la rosée de la nuit. Quand ils étaient prêts, elle les mettait en sac. Tu surviens alors avec des pleurs aux yeux. Tu lui dis « Il fait bien froid. La bise d'un coin à l'autre me traîne, mourante de faim. À ton riche monceau, laisse-moi prendre pour ma besace. Je te le rendrai, bien sûr, au beau temps des melons. Prête-moi un peu de grain. Mais va, si tu crois que l'autre t'écoute, tu te trompes. Des gros sacs, tu n'auras rien de rien. File plus loin, va racler des tonneaux, crève de faim l'hiver, toi qui chantes l'été. » Ainsi parle la fable antique, pour nous conseiller la pratique des grippe-sous, heureux de nouer les cordons de leur bourse. Que la colique ronge les entrailles à ses seaux. Il m'indigne le fabuliste quand il dit que l'hiver tu vas en quête de mouches, vermisseaux, grains. Toi qui ne manges jamais, du blé, qu'en ferais-tu, ma foi? Tu as ta fontaine mielleuse et tu ne demandes rien de plus. Que t'importe l'hiver? Ta famille à l'abri sous terre sommeille, et tu dors le somme qui n'a pas de réveil. Ton cadavre tombe en loques. Un jour, en furetant, la fourmi le voit. De ta maigre peau desséchée, la méchante fait curer. Elle te vide la poitrine, elle te découpe en morceaux, elle t'emmagasine pour salaison, provision de choix, l'hiver en temps de neige. Voilà l'histoire véritable, bien loin du dire de la fable. Qu'en pensez-vous, sacrebleu?
Ô ramasseur de liards, doigts crochus, bombés bedaine, qui gouvernez le monde avec le coffre-fort, vous faites courir le bruit, canaille, que l'artiste jamais ne travaille et qu'il doit pâtir l'imbécile. Taisez-vous donc. Quand des lambrusques, la cigale afforent l'écorce, vous lui dérobez son boire, et puis morte, vous la rongez. La cigalo et la fournigo. La cigale et la fourmi. Anonyme provençal.